Guys, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ónora beggún keén asó? Aziyar ei video bát mazé ónora beggúnore welcome. Añí aziyar ei video mazé bec kessú no hoiyum, cúdu ekkán information, ekkán message ónorare zanai dito saidde, ziyán niki gibot, cóñço ekkán lofzo. Kintu e cóñço lofzo yíane tuáñr fura zindigi borbad gorí feli fare. Ónora hoi faronné, zodi tinnúa manúic uggúa program, uggúa meeting goródde óile, ekkán zagat mazé, yáni duanot mazé boiccé de óile, zodi e tinzon maincóttu ekzon giyé goi de óile, ar duizon zetará táke tará ze niki giyói tar gibot gorí, yáni tar aze baze hotá ókkol hoó, ite endilla, ondilla, ondilla, endilla, endilla hotá ókkol hoó. Kintu bái, arek din tuáñr gibot arekzone goríbo, yá tuáñttu keénge laibo, ekkána gorí báfi só. Yíanolla e gibot cóñço lofzo yíane tuáñr fura zindigiré borbad gorí feli fare. Zeddúr faro eddúr cesta goríyo e gibot gorá hoóde yíanoré no goríbolla. Tuñí e gibot yían goijjó de óile tuáñre cúdu e duniya yíanot dei no faribó de no, bolke zaga uánot zaireyó dei no faribó. Acá gorí buzí faijjó añár main point. Yíanolla gibot ziyán asé yíanoré homaibálla cesta goró. Añárar kempot mazé manúic ókkole gibot beci goré. Yíanolla ónora zeddúr faro eddúr gibot gorá homo. Ekkána gorí báfi saiyó, zodi gibot gorá hom goijjó de óile aste aste tuñí nize buzí faribá tuáñr zindigigán hondilla cúndor ói aiyér de ennan. Yíanolla aijjalóti gibot gorá hom goríyum, hás gorí mind no goríyo, ónorare e hotá iín hoiyí de yíanolla. E foijjonto añí video ibá céc goríyum. Bála tákiyo, susto tákiyo. Allah hafez. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Abar dol óiyum areggúa notún video loi. Thanks for watching this video.